Hallo, to junt aula hia un soo, soo mie jankat hia un soo wada nenn to komen met Gott sien Wuat. Ieeschtens well ekj sajen, ea wie vom Jeist jebuaren sent, ea wie von nieem jebuaren sent, dan sent wie jeistlich doot. Un wie kjennen nich Doodes oppwakjen, daut weet wie aula. Soo, jo, hia sajcht et en Efeesa Kapitel 2, Varsch 1: Jie wieren en june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus dise Welt daut velangt. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren, dän Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Soo, wie wieren jeistlich doot un aus wie noch soo läwden, aus de Welt daut velangt, aus de Onjleewje daut velangt, un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren, dän Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Soo, wie kjennen daut hieren, daut dee sent jeistlich doot. Un wan wie kjikjen dan no Kolossa Kapitel 2, Varsch 13, sajcht daut: Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot en june Sinden, en june fleeschliche Natua. Un sajcht daut: Gott oba haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Soo, wie kjennen nich Doodes oppwakjen, krakjt aus ekj aul säd. Un hia sajcht et, daut Gott haft ons derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sinden vejäft. Soo, du hast kjeene vestoakne Sind, wan wie vom Jeist jebuaren sent. Du hast kjeene vestoakne Sind. Ekj sie sea dankboa fa de Jnod. Un daut et Gott es, dee ons haft von dän jeistlichen Doot oppjewakjt un hee haft ons eewjet Läwen jejäft. Soo, ekj sie sea dankboa fa daut un frei mie doa sea too. Soo, daut es eefach eene Freid, daut to weeten, daut wie kjennen jeistlich oppjewakjt sennen, daut wie nich jeistlich doot sent. Soo, wan wie jeistlich oppjewakjt sent, dan jankat mie hia un soo Efeesa Kapitel 4, Varsch 26 läsen, daut Varsch 25 sajcht, daut es dit: Hieet opp met Läajen un rät de Woarheit eena toom aundren, wiels jie sent aula Jlieda auneenaunda. Soo, wie sent aula Jlieda auneenaunda, wan Gott ons uk haft von dän jeistlichen Doot oppjewakjt, dan sajcht daut: Hieet opp met Läajen un rät de Woarheit eena toom aundren. Soo, daut meent, daut wie nich sellen ieescht eemol soo sitten sennen un näakjstens utlachen, daut wie daut jejleeft haben, un dan wada wieda wajch gonen met daut Onneedje, waut dee väa haben. Soo, dee sajcht: Hieet opp met Läajen un rät de Woarheit eena toom aundren, wiels jie sent aula Jlieda auneenaunda. Oba wan daut Onjleewende sent, dan kaun eena daut vestonen, wuarom dee daut doonen, because Jesus sajcht, daut dee haben am nich kunt lieden un dee woaren ons uk nich lieden kjennen, soo dan es daut bloos von de Welt, soo dan kaun ekj daut gaunz vestonen. Kolossa Kapitel 3, Varsch 9 sajcht daut: Doot nich unjarenaunda läajen, jie haben jun oolet Ekj met siene beese Natua un Woakjen aufjelajcht. Soo, wan wie vom Jeist jebuaren sent, dan hab wie daut aufjelajcht. Dee sajcht: Doot nich unjarenaunda läajen, jie haben jun oolet Ekj, like, aules saul soo sennen aus ekj jesajcht hab. Ekj moak selfst een Vespräakjen aun mie selfst un de aundre sellen daut derchfieren. Daut es nich, waut et sajcht, waut et saul. Jie haben jun oolet Ekj met siene beese Natua un Woakjen aufjelajcht. Soo, de Mensch, waut nich vom Jeist jebuaren es, dee läft äwent noch en sien oolet Ekj un dee haft äwent bloos noch siene beese Natua. Un soone, waut vom Jeist jebuaren sent, dee haben jun oolet Ekj met siene beese Natua un Woakjen aufjelajcht. Soo, ekj sie dankboa, daut Gott ons haft von dän jeistlichen Doot oppjewakjt un hee haft ons eewjet Läwen jejäft. Un ekj sie sea dankboa fa daut. En Kolossa Kapitel 3, Varsch 23 sajcht daut: Aules, waut jie doonen, daut doot fa Hoat un Jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Soo, daut es, waut wie doonen. Wan wie hia soo waut doonen, wie doonen daut fa Hoat un Jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Un wan wie ons oolet Ekj haben aufjelajcht, dan doo wie Gott to Ea, läw wie hia un räd wie aundre Menschen respektvoll aun. Un wie doonen daut leeftolich, wie doonen daut nich bloos emma kort un sikj saul see hieren, aus wan wie noch emma aula en de beese Natua bennen sent. Soo, oba soo wiet hia, ekj sie dankboa, daut Jesus haft ons aule Sinden vejäft, dus kjeene vestoakne Sind noch. Un waut meent daut dan? Jo, sent wie nu Menschen one Sind? Dan nä, wie sent nich, wie läwen ons fleeschlichet, ons sintlichet Fleesch bennen. Un doawäajen es daut sea wichtich. Gott sajcht, wie sellen nich Rach eewen, daut es siene Sach. Un wan du jleefst, daut du eene vestoakne Sind, weetst du waut, du brukst die goanich om kjemmren, wan aundre Menschen irjentwaut jedonen haben, wan see irjentwaut doonen, waut du jleefst, waut de Sind es, wua hia een Varsch läsen. 2. Korinta Kapitel 5, Varsch 10: Wie motten aula ver Christus sienen Rechtastool komen, soo daut brukst du nich doonen fa aundre. Un daut een jieda sien Loon kjricht fa waut hee en disem Läwen jedonen haft, auf goot ooda schlajcht. Soo, doa woat eene Beloonunk sennen fa bloos soone, waut doa vom Jeist jebuaren sent, bloos fa soone, waut doa soo nich mea jeistlich doot sent. Oba soo wiet hia, mucht Gott sien Wuat säajnen. Ekj wensch junt een scheena, Gott jesäajenda Dach un onse Freid aun daut haben, waut Gott sien Wuat sajen deit. Un daut aus Woarheit stonen doa, nich proowen aules derchenaunda to mischen.